Halo teman-teman, kembali lagi di channel kita. Di video kali ini kita mau menerbangkan layang-layang kuir dan layang-layang celepuk atau layangan burung hantu. Ikuti terus keseruan kita hari ini. Semoga kedua layang-layang ini berhasil terbang dengan mulus. Saksikan sampai akhir dan jangan di-skip videonya ya. Sebelum kita menerbangkan layang-layangnya, mohon terus dukung kami dengan klik tombol like dan subscribe-nya teman-teman. Jika sudah kami ucapkan terima kasih. 2000 years later. Kita sudah sampai di sawah teman-teman. Saatnya kita mulai terbangkan layang-layangnya. Layangan yang pertama kita terbangkan ini adalah layangan celepuk. Layang-layang celepuk atau layangan burung hantu langsung berhasil terbang dengan mulus dan tanpa ada kendala ya teman-teman. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll... 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time card. Sekarang saatnya kita naikkan layang-layang yang kedua, yaitu layang-layang kuir kebanggaan kita teman-teman. Layangan kuir kita langsung berhasil terbang teman-teman. Two hours later. Wah gawat ini teman-teman. Layang-layang kita malah nyangkut di atas pohon ini. Bagaimana cara kita ambil kembali layang-layangnya? Kakak Satria masih terus mencoba untuk mengambil layang-layang kita yang tersangkut ini teman-teman. Tapi belum berhasil terus. That the old narrator got tired of waiting and they had to hire. Karena hari semakin sore, sudah saatnya kita untuk pulang, jadi layang-layang kuirnya kita ikhlaskan saja. Jangan lupa dukung kami terus dengan klik tombol like dan subscribe-nya. Sampai ketemu di video selanjutnya.